Mae'r unig beth ti roed wedi fwytau frecwast yw croissant. A wedyn un dydd, mae bagel yn cerdded i fewn. A ti fel, beth yffach yw hwnna? Ti'n gwybod? Nes bod ti wedi ei drio fe. Ond dyna'n broblem i. Bagel ydw i ar, blat o croissant. Ond, mae gen i 36 ffordd o fynegu fi hun. O wen glyn melys i caled dangerous. Na chi 6 mynegiant fwy na'r merched bari monadau gilydd, yn hydrach na'n cicio i pam na chenghodi o'r baw. Maen nhw'n chwarae'r gêm ac yn ofni bod gen i siwt ddawn o fe ddaw, chos fi yw'r seren fawr, heb os y nawr, ond sneb yn gwybod. Hei! Pan glowan nhw fy sioes, mor bir fel hyn. Byd pawb yn syn. Hei, mae hi'n anhygoel. Waw! Pan sylwan nhw fi wela nhw yn fian iawn. Mod i'n naturiol Camil, ac fel Camil gen i fil o fedda i'w cynnig, heb os mor wych y faswn i, mor naturiol yn pes. Pryn yw'r rheini sydd ar peth, gen i loeth o'r peth, sef talent, jokes ha, chwerthin Sion lle. Hei, glywsych chi mi ar sy'n croesi'r ffordd? Sownd yn fy ngwe. Hei, mae gen i gymaint o jokes i chi. Gymaint o hallu. Mi ddwedai eto, dwi'n dalent, wir yn dalent. Dyna'r gwir, dwi'n siarad gair i gall. Hei, beth wyt ti'n ddall? Yn yr holl fyd i gyd, seren fawr o'i fi. Dim llofnodion, please. Be? Chi'n credu bod merched pert yn aros yn bert am byth, ha? Unrhyw fyny'n arbyd nhw mas, yna fy nhrwy fydd hi. Cei di weld, pwy yw y pip da'r pizzazz, pwy sydd yn ginger a jazz, pwy sydd mor glam a llansas, pwy yw'r American Beauty, wel, showing smut, American Beauty, del, dig piece, American Beauty, swell, gwyliaf yn harged a wam, un shot, mon un shot a bam! Hey, Mr. Ziegfeld! Dyma bam! Fi yw'r seren fawr, heb os y nawr, ond sneb yn gwybod na ffondus y byd i rannu'r hyd mor ddisglair o'i fi. Goleio fy lle, fel machen sy'n tanio, bydd y byd wedi hudo. Syllu lawr na wedi di fi, feny'n fyrin yn y gwyl fi, codi cael